Tam sim no mus nram no na, tiam sis mas neb tsis muaj tog kuv nrhiav lub tog. Ua kuv nyob tau nrab na, tus koob thaij thaij kom pom pom kuv thiab. Tam no mas kuv yuav thav cov ne. Kuv tau paub koj npe sav yog. Leej muam, tag nram qab na. Kom peb nyob sib sib ncaj koj thiaj li loj loj me me. Nyob zoo xyoo tshiab. Nyob zoo xyoo tshiab thiab. Hnub no xiab ib yom? Xyoo 2023. Peb sib ntsib rau ntawm lub pas zaj, lub tim pas zaj. Thaum ub muaj ib daim zaj, ib zaug no kuj muaj thiab. Tab sis mas yog lub caij ntuj nag los nag, yog sab tim no yuav pom puas tshav ntuj mus pom ib niag zaj sawv no. Yog nag los ib suam kiag mas tshav ntuj kiag mus mas pom kiag ib niag zaj sawv no. Sawv tsees khau kiag no lawv hu tias pas zaj na. Kuv nug koj, koj lub npe hu cas? Kuv hu tias Kaus Kaus. Kaus Kaus, Kaus Kaus no yog? Kaus Kaus no tias. Choj los? Choj tiag mas, tus Choj. Hmoob ne? Tus tim na. Choj ib co lawv muab daim plam hauv daim choj thiab. Kuv lub npe Hmoob hu tias Kaus no. Kaus no yog? Kaus Kaus a? Kaus Roos mog. Kaus Roos yog. Kuv ntsia Kaus no. Kaus na ha. Li ntawd mas yog xeem dab tsi? Xeem Xyooj. Nyob qhov twg tuaj? Nyob pem Mees Tsas tuaj. Koj Hmoob Mees Tsas cov Hmoob hais tias liab liab yom? Nej Hmoob Lees Hmoob Dawb? Hmoob Lees hais tias liab yom? Xyoo no koj muaj pes tsawg xyoo los koj tseem kawm ntawv qhov twg? Ces kuv xyoo no koj kawm ntawv qhov twg los mus ua hauj lwm twg? Ua kawm ntawv tom trường cao đẳng sư phạm Điện Biên na. Koj lub fev hu cas yog tias muaj phooj ywg, cov phooj ywg kuv ib pab phooj ywg caum caum thiab na, ces lawv pheej nug nug kuv tias kuv yog qhia kiag no ces lawv mam li los tshawb lawv xwb. Kuv lub nick Face hu tias Kaus Kaus no. Hu Kaus Kaus na, los muaj hu Kaus Kaus na. Yog tias Kaus Kaus na yom? Kaus Kaus. Hu tias Kaus Kaus no, leej twg tias leej twg nyiam kuv ces los nrhiav kuv lub fev tau na. Yog, yog tsis nyiam los los nrhiav ua phooj ywg, yog nias kiag lub like no tuaj kom sib ntsib. Peb pom kiag pem, ces ib pliag kuv mam nug koj ntxiv thiab. Tuaj tom no, kuv twb paub koj lub npe lawm tab sis mas xyov lawv tsis paub koj hu cas no. Nyob zoo neb txhua tus, kuv lub npe hu Xu no. Kuv hu Koob no. Sib haum kiag tiag. Muaj Koob xwb tsis muaj Xu xaws tsis tau li thiab, muaj Xu tsis muaj Koob mas. Yog mam li mus nrhiav. Koj yog Hmoob tsi? Hmoob xeem Huj. Hmoob Huj yog Hmoob ua tsi no? Hmoob Huj no cov lag tias yog Hmoob Yaj no. Yaj no los? Hmoob Hồ Chí Minh lawv pab yog? Tsis yog Hồ Chí Minh cov me ntxhais ntag yog. Yog li, tos kuv nim mus khwv nyiaj los nim pom nej niag yawg hlob nyob ntawm, nej niag yawg koob Huj nyob ntawm daim nyiaj no, yog nej pab tiag sav? Cov nej puas muaj nyiaj ntau? Tsis muaj. Muaj tab tsis ntau yog? Tsis muaj tab tsis ntau. Peb mam mus khwv, thiaj sib haum. Yog tias nej muaj peb tsis muaj no peb txom nyem kawg. Li, txhob li kawg mas kuv twb tsis muaj es. Koj lub fev hu cas? Lub Facebook hu tias Hồ Thị Xú no. Hồ Thị Xú no yog? Yog mas. Kuv lub mas hu Koob no, Xú thiab Koob. Ub, yog wb sib yuav mas sib phim tiag tiag. Txhob li kawg, pauv siab yuav kiag mo no. Ub, hnub no xiab ib yuav tau tiag. Lawv tias yuav xyoo tshiab li zoo yog. Xyoo tshiab li tshiab hnub tshiab thiab. Nej tuaj no nej tuaj ua si los yog nej tuaj? Em tự làm. Nug txog qhov twg ntxiv ne? Txog qhov tias muaj nyiaj ntau ib Koob Xu yuav sib yuav tau xyoo tshiab na. Yog tias wb yuav koj ua luag kiag na. Yuav tiag, ib qho kuv tseem tshuav kuv niam tus nyab. Koj yug los yuam kev koj tshuav koj niam tus vauv thiab. Wb tseem tshuav nqi. Wb yuav kiag kom tas. Yuav kiag mo no yog li na. Ua kiag no tas ces wb sau nra mus na. Ces cov niag kwv kuv thauj thauj tuaj ces lawv mam los tawg. Kuv twb muab neb tsev, kuv twb muab xe tias kuv mam mus ntej. Li ntawd kuj tau. Koj mus txog koj tias es lawv tias tuaj los tsis yog, los tab sis Koob tsis tau los txog, kuv los kuv nyob nraum zoov ib pliag wb los txog mam li mus ib zaug mus tsev na yom. Ua siab, tso dag thiab tso luag thiab hais tiag tiag na. Neb puas muaj dab tsi hais rau lawv, yog neb no neb tuaj thawj thawj sawv ntxov no puas tau pom Hmoob lom zem thiab? Wb tuaj sawv ntxov no tsis tau muaj Hmoob lom zem tab mas kuj tuaj tuaj lawm thiab. Yus lub siab yus puas xav tias hnub no yuav ua kom lom zem tshaj plaws, neb puas muaj dab tsi ua saum xav thiab? Xav tias yog muaj giao lưu ces yuav ua tej zaj, tej zaj seem cev yom. Thiab tuaj qhov no los hais ncaj qha tias tau peb xyoo no kuj tsis tau muaj covid ces kuj tsis tau los mus pob los yog li cas ces hnub no kuj xav tuaj. Tuaj deb deb tom Điện Biên tuaj tom no kuj tsis deb no no na. Peb mus tsis hais tid no nyuaj tiag yom. Twb tuaj tid hnub no, hnub no tsis tuaj hnub ntxiv. Peb pw tom lawv tus dab tsi tod. Tab sis kuj yeej tsis yog deb thiab os. Kuj tsis yog ze thiab os, deb kawg. Yog qhov no xwb, tshee no mas mus tsis tau ib ce txav txav yom. Ua tsaug nej lub sij hawm, kuv mus thaij lawv ob peb tug ntxiv ces peb mam sib ntsib dua ib pliag saud na, yog tias nej mus saud ces ua kom zoo thiab, thaum twg kuv thaij tuaj mas luag ntxhi mas thiaj tau qhov zoo. Ua tsaug, yog ib ntsis sib ntsib dua na. Mam sib ntsib dua na. Mam sib ntsib dua. Es yog tias wb tuaj no yog mus dib nrhiav hluas nraug. Kuv rov qab lawm, tab sis koj mas tsis nug lawm, wb tuaj tham tas lawm. Kuv tuaj nrhiav qab, kuv tuaj no, koj tseem nrhiav hluas nraug. Tuaj nrhiav tus hlub thiab tuaj nrhiav vauv rau niam na, ces leej twg tsis tau muaj tus hlub ces los nrhiav wb os. Nej cov tab tom saib thiab cov tab tom tsis tau saib na, hais tias nej tus tsis tau muaj tus hlub, tsis tau muaj poj niam yom, tus hlub yuav tso koj kav liam, yuav tso no sau kiag ntawd tuaj rau kaus kaus na. Yog tias tsis muaj tus hlub ces yog kuv li tas mas. Yog tias muaj poj niam no ces ua phooj ywg tsis cas. Hais rau, koj tsis hais thiab. Tsis wb twb yuav ces hnub no ces kuv zem rau na mas. Li thiab. Tab sis mas koj yuav tsum nyob ib ncig no ho ces mus rau dhau tom tej, koj ntu kuv tsis yuav koj. Kuv tsis mus nqa tom tej li. Koj nrhiav rau kom pob na. Hnub no kuv mam tso koj los zem, tab sis kuv kuj yog koj mus kuv mus thiab lauj. Ces ib nyuag nyias, txhob tias mus pliag pub tom hav zoov. Mus ib pliag no koj tuav tes lawm pob nrog thaij duab kuj tsis cas li. Tab sis koj mag mas tsis pub os, koj ntug mas caiv kiag, koj ntug mas caiv kiag. Nyob zoo tias yus mus txiv na koj ntug. Peb mam sib ntsib dua lwm hnub thiab, peb mam sib ntsib dua li cov. Nyob zoo, kuv los ntsib pab muam no na. Ub, koj ev kam mob tsi? Nej nim suav tuaj peb noj su ne, ub, koj qaib txias sav. Qaib vom yog kuv saib txias txias, qaib txias no. Los ntawm no kuv nrog koj tham. Ib ntsis mus nrad. Koj tuav lub no. Ua kev hais mus ntsis ze. Ua cas koj ev kam tuaj dab tsi ntawm no? Kuv yog lawv, no muaj tsho lawv pab no yog koj pab yawg hlob yog? Tsis yog yawg hlob tiag, kuv pab viv ncaus xwb. Ua cas koj nqa ntim su rau lawv, lawv tuaj khoob xwb? Twb yog kuv, kuv tsis tuaj qe. Twb yog hais tias yog kuv lab txog kuv lab no na es kuv thiaj ev xwb. Mas ib pliag mus tsev mas lwm tus ev. Li ntawd. Tab sis koj ev tuaj koj puas tau noj li? Tau tiag, kuv ev tuaj tiag, kuv tsis tau noj. Tab sis lawv tsis paub, xab qhe lawv tsis paub. Noj lawm los kuj noj me me thiab. Koj tuaj no yog tuaj sib tw seem cev los? Yog, kuv tuaj sib tw seem cev. Nej lub pab pawg hu cas? Peb pawg hu tias Nkauj Hmoob Koom Xiab no. Peb hu tias viv ncaus Koom Xiab tab lawv ua Nkauj Hmoob Koom Xiab no na. Thiab cas, vim muaj qhov lo lus tias koom siab xwb. Yog li ntawd los mas. Nyias muaj nyias siab. Yog nyias muaj nyias siab tab peb koom siab no. Ib yam li muaj ib lub siab qab ib lub siab npua mas sawv daws noj. Yus lub siab haum siab mas yus muaj yus, nyias muaj nyias. Yog li ntawd mas ib lub siab. Koj lub npe hu cas thiab koj yog Hmoob dab tsi, nyob qhov twg tuaj? Kuv lub npe hu Dob no, kuv yog Hmoob Ham, kuv nyob pem Mees Chas tuaj na. Mees Chas puas tau kuv ntsib ob tug Hmoob Mees Chas thiab. Hmoob Lees Hmoob Dawb? Kuv yog Hmoob Lees os. Koj tseem kawm ntawm qhov twg? Kuv tseem kawm tom trường cao đẳng sư phạm Điện Biên no. No nej peb plaub leej no kawm. Yog, peb cov viv ncaus puav leej kawm tom sư phạm Điện Biên na. Es lawv nrog koj kawm los koj nrog lawv kawm? Peb sawv daws kawm ib ke os. Li ko mas tau, lawv nrog koj kawm. Tsis yog li, tsis yog li ntawd ho. Mas yog lwm zaus tias tus no tias kuv nrog nej ntawd kawm, tsis yog lawv nrog peb kawm. Kuv hais tias sawv daws kawm ib ke xwb. Tus no hu Feej yom? Yog, tus no hu Feej na. Vim tias koj nrog Feej lawv kawm ib lab no, tsis yog Feej no lawv peb kawm. Peb kawm na. Ua lab cov Feej lawv yog học sinh. Li ntawd kuv yog lab xeem. Tias yuav tsum hais kom yus muaj tsim siab yus siab. Li ntawd mas yus nrog lawv kawm no mas yog nrog. Zoo siab ces coob coob tsis muaj sij hawm ces kuv tsis nrog lawv tham. Kuv nrog koj tham koj puas xav tau tias nej yuav tau zeej ib hnub no? Qhov koj no kuv yeej xav tias tsis tau zeej ib los yeej tau ib zeej dab tsi ntawd li mas. Yuav muaj ib zeej nyob hauv. Yog thiab qhov lwm tag nrho peb tau tuaj koom no ces yog ib qho zoo tag nrho lawm, tsis tas yuav zeej kuv tab. Tseem ceeb yog tau tuaj seev rau yog lawv pom, yog lawv saib. Yog li ntawd mas. Li ntawd tiag kuv tsis xav cas. Ces thov foom nej pab pawg koom siab, koj Hmoob koom siab kom tau kev zeej ib peb mus nram Hmoob nej hu kuv thiab na. Li ntawd mas ua tsaug koj. Yog ntsoov yog ib tsis tau mas kuv yeej tias, tab sis kuv mam sau diam thiab os. Li ntawd. Tej mus muaj nyiaj ncaws qhov no ib ntsis kuv mam sau diam thiab laj laj. Ib pliag txog qhov ib pliag peb mam npaj nrog. Tsis ne, yog thaum nej mus saud sis nej tsis tau muab nyiaj kuv sis kuv muab tso tus lej cuaj tab sis kuv muab tig kiag sab tod los lej rau. Yog nej muab nyiaj rau kuv lub hnab mas kuv mus sau lej rau tig los lej cuaj mas nej tau kev zeej ib ntawd. Li ntawd yog. Tab sis hais me tsam lawv pom lawv hnov. Li ntawd mas ces mam sib ntsib dua ib pliag peb mam sib ntsib saum no na. Ces siv zog kom yeej kiag tau yeej ib na.